Ibu sè bhâdhân kaulâ molja'aghin, ajunan dhuli sokkorèn dhâddhi orèng binè', ghi. Oke. Sokor. Sèttong, orèng binè' nèka ibadana, ghânjhârânna rajâ'ân bân rèng lakè'. Karna dhâng-kadhâng kalakowan sè ta' biyasa èlakonè orèng binè', maaf, sè bânnè kawâjibhânna rèng binè' èlakonè orèng, ra-kora, sa-sassa, itu semua adalah kawâjibhânna rèng lakè'. Rèng lakè' mon ta' mampu kodhu ngocol haddam, majâr. Panjhennengngan ibu-ibu, alhamdulillah, sa-sassa dhibi', ra-kora. Sè ngambul la. La ngambul la. Sana bahas nèka la ngandhangal bulâ. Coma makè bânnè kawâjibhânna panjhennengngan èlakonè panjhennengngan, itu adalah merupakan nilai ibadah neng è ajunanna Allah. Rajâ, Bu. Ajunan sareng Allah èsettop bân bulân, soro jhâ' ibadah, kadhâng 7 arè, 8 arè, sampè' 15. Lakè'an lancar, adâ'. Ghulâ ghi' ta' tao rasaèn. Kadhâng binè'an sareng Allah ècegghâ kaangghuy ibadah 40 arè. Ghi. Bilâ ampon ngalahèrraghi ajunan nifas biyasa nèka, Bu. Coma mon la soccè, Bu, jhâ' nifas malolo, Bu. Dhuli abhâjâng. Jhâ' rèng biyasana 40 arè, ra, iku. Jhâ' ghi' ta' nèmang iku, aè. Jhâ' rèken ngantos nèmang sè abhâjângnga. Nèmang ghuru bhâjâna 7 arè, Bu. 7 arè pas walimatut tasmiyah, wah, walimatul aqiqah, nyamaèn ana'an pas sambelliyaghi akèka. Ma' ngantos 40 arè. Kèng la dâ'-tadâ'ân. Can rèng Madhurâ, bâh, ngoca', "Kèng nyalameddhâ rèng kadhuwâ kowa." Ana'na èsalameddhâ, embunana èsalamet. Allah. Yâ ta' napa, tèmbhâng sala. Allahumma shalli ala Muhammad. Para ibu sè abdhina molja'aghi, sè ghi' buru rabu pas lèngghi. Teng dimma, Bu? Ma' pas ollè pal-kapalan dâ' iyâ. Ibu, marè tini jhâ' ghighir toju'. Ibu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Sakabbhi'na sè hadir nèka tamaso' sè negghu' mik nè. Andi' napso. Andi' la napso nèka neng-sennengnga sèttong. Napa? Nyaman. Ta' abhâjâng nyaman ta' nyaman? Bur-leburna la. Ta' apasa nyaman ta' nyaman? Bur-leburna. Selingkuh nyaman ta' nyaman? Bur-leburna. Nyaman itu. Ma' ajâwâb mon ta' pangalaman. Pon. Èkennèng pancèng sampèyan bân kaulâ. Ta' osa popo ngako kadho. Ibu sè bâca'aghi. Ajunan ibu, alhamdulillah, dhâddhi rèng binè' polè. Anapa? Rèng binè' nèka rajâ'ân todus. Mon rèng lakè' ro kor la terro, bâh, ngoca', "Aku padamu." Ghun ètemmo jhâ' dâ' remma la, "Aku padamu." Jhâ' èkendhâ'ân jhâ' dâ' remma la, bâh, "Aku padamu." Mon rèng binè' makè endâ', dâ' ma' ta' endâ', haram, yâ. Jhâ' engko' lambâ' dâ' iyâ kèya. Sanè tanya'aghi kèng todus sè kowa. Tennongguwân, tanya'aghi ka sè è roma ro. Ghulâ dâlâ cermet sè bâng-tabângan. Iyâ kan nostalgia rè, Bu. Maèlang lesso ghi' buru son la matè. Allahumma shalli ala Muhammad. Pojhur rajâ todusa, karna rajâ todusa bisa-bisa manfaat. Ngantang alako maksiat, to. Nah, kan manfaat, kan? Èngghi ta' vulgar, bahasanya ta' vulgar. Coba, Balqis lambâ', bânnè Balqis mangkèn. Bilqis, Balqis nèka lambâ' bân Nabbhi Sulaiman, nalèkana èonjhâng bân Nabbhi Sulaiman, pas istananya istana kaca, arokana èongghâ ka sakonè'. Èsangghu banjir. Bi' Nabbhi Sulaiman patoron, patoron, patoron. Bânnè banjir gini. Gini istana kaca. Buh, ma' bisa kok. Ini kok seperti istana saya, ca'na Bilqis. Ya bukan kok. Toron jadi marè pindah pon. Bân ana' buwâna Nabbhi Sulaiman lè pindah. Pas ngoca', "Andaikan dua kerajaan besar bersatu menjadi satu." Iku, ah. Betapa hebatnya dua kerajaan ini. Toron sanèka, jhâ' sakèng ko' bân-bâna kabin sanèka. Kèng ta' vulgar mon rèng binè', mon rèng lakè' pas ngoca', Pak. Dâ' remma ghellem. Iku apa? Bhunga ta' bhunga dhâddhi rèng binè'? Coma ta' langkong saporana, Ibu. Karna rèng binè' ka'dinto rajâ todusâ, èngghi. Rajâ lakona, karna lako rèng-sabhârâng, maka teori yang harus dipakai adalah sabbhâr. Sabbhâr nèka kan macem-macem. Sabbhâr ngalakonè kawâjibhân, sabbhâr nahan nafso, sabbhâr ta' alako ma'siyat. Nèka osa pèkkèr neng dâlem atè, sabbhâr ajunan. Ghellur, ghellur, ghellur. Ma' cora' ghântengan bhentang endi', Mas? Pas soghi. Tang andi' talpos. Alako ka ghudhâng, pagghun dâlâ. Bâjârna ta' cokop dâri tellor. Marèn jârèya ajhâmo ghi' apèlè la tompes bâjârna. Neng-neng. Napa'a bhâi sampèyan andi' lakè nga' napa'a bhâi sokkorè ka Allah. Èngghi. Enten ongghuwân. Andi' lakè koros sokkorè. Enten anapa? Ta' bânnya' abin kaèn. Andi' lakè sampèyan pas lempo, Bu', ta' osa ngonjhâng satpam mon tèdung ro-ngerro. Ta' kèra maso' jhâ' malèng. Haram makè tèkos buru. Orèng nèka, Bu', sè malolo pelengngen nèka gara-gara napa? Sè bâdâ ta' tao èsokkorè, sè tadâ' malolo èpèkkèr. Andi' pèssè sajuta èlang 100, 100 malolo sè èpèkkèr, 900 ta' èpèkkèr. Jhâ' sakènga 100 rowa, èkowa. Aro ta' èlang, ta' rèng ghi' ghenna' èkowa. Apa sè 900 jârèya bânnya'an? Iyâ jhâ' rèng èlang. Jhâ' sakèng anu ghenna', mangkana. Ghulâ segghut mon pangajiyân ghulâ ngoca' jhât, sampèyan ghighir ta' ghighir la jhâ' iyâ. Ghulâ segghut mon pangajiyân bâdâ lakè' bân binè'. Sifat rèng lakè' panèka kan lanang lan wadon, lakè' bân binè'. Rèng lakè' panèka pèkkèrra ngangghuy akal, rèng binè' pèkkèrra ngangghuy parasaan. Karna ngangghuy parasaan, nèka bâdâ min plussa. Napa min plussa? Emminna, maaf, plussa, kabhâghusânna. Rèng binè' nèka lebbi teliti, rèng binè' nèka lebbi peka parasaanna. Mon sè lakè' pas alakowa, ternyata pas akanca bân sèttong orèng, mon sè binè' sial jhâ' terrossaghi. Ta' kèra sukses, to. Anapa? Kancana ghuru pasti la tokang tèpo. Anapa? Parasaanna rèng binè' nèka peka. Coma dâri sakèng pekana, èmanan. Cir-cir. Ghulâ kan ngoca' ka kè'-lakè'an, sampèyan mon andi' pèssè sajuta, jhâ' pas bâghi kabbhi. 800 bâghi, 200 sasabâ. Anapa? Tako' ta' nemmo sè èkabelliya roko'. Jhâ' mon yerrep bân sampèyan pas ta' ètemmo kennengnganna. Dhu ajhâr ka sapa ngerrep pèssè jârèya? Tapè mon ngennèng arèsan, pas ta' èberri' sakalè sè lakè'. Pas ngoca', "Jhâ' ro'-noro', engko' ollèna alako ka ghudhâng. Engko' ollè nèttè kerèpè', pèssèna engko' dhibi', mon ngennèng pajhâna engko'." Bâdâ tadâ'? Kabbhi. Bânnya'. Sia. Duh, lebur mon ngèsè muslimaten ghulâ. Èngghi, muslimaten nè tot-notot polana. Makè ghighiri ro la ghellâ'. Sèngghâ pa' molè, pas ngoca', "Lebur pangajhina lora," padahal èghighiri. Iyâ ta' lem sadar, jhâ' ghellâ'. Allahumma shalli ala Muhammad.